Koktisal horo Telemura bwkhasteni Mungia kami amchaini bisikba umorni khoroksa chwrai swi warjagwi Telemura bwkhaste sakhamnogo tubujakmani. Phiyaba kwrwi Telemura bwkhaste sakhamnogo nangmani antidotes. Aboni bagwi jwngjalo kwlaikha chwraini nokni borokrok. Sal kolokma romwino kwrwi Telemura bwkhaste sakhamnogo swi aming hai dal bidal warjakmani antidote rok. Aborokno uansuknani phano se uanamasingsa, tamoni bagwi hinkhe haste haphangni bwkhaktwi tongkosong lukurokni bagwi dal bidal samungni sep sap tei swrwngmungni sep sap rokno tei thanglaisu khlainani sep sap rok rwjaknani sanmung rok khlaijago. Abo hai kheno taibo se sal brum brum tei tal brumno bwkhasteni sakhamnok rogo lukurokni bagwi nangkukmani antidotes rok aswk kwrwi wngwi tongmani nukjago. Patimung rogo saimankha Mungia kami amchaini bisikba umorni khoroksa chwrai swi warjakmani, aboni bagwi Telemura bwkhaste sakhamnogo tubui phaimani bono nokni borokrok. Sakhamnogo tubujakha hinkhe sak nainairok sakha, borokni sakhamnogo aboni antidotes rok kwrwi hinwi. Aboni bagwi borok sakhamnokni phataro aro aro rutuknani nangkha o chwraini nokni borokrok. ছেলের কুত্তা কামড় দিছে। আমি হসপিটালে আইছি, তবু বিথি মাগনা পাই না। কি মাগনা পাইছেন? ভ্যাকসিন? ভ্যাকসিন। মানে রেবির ভ্যাকসিনগুলি যেগুলি দেওয়া হয়। আপনার ছেলের বয়স কত? 5.5 বছর। 5.5 বছর। কি হয়েছে তার? কুত্তা কামড় দিছে। কুত্তা কামড় দিছে। তো হসপিটালে আনছেন নি? হ্যাঁ, আনছে। কি কইছে হসপিটাল থেকে? হসপিটালে কইছে ওষুধ নাই, প্রাইভেটে কিনে আনতেন? কিনে আনতেন। আমি কিনে আনছি। আনছেন? আপনার নাম? আমার নাম রিকেশ দেববর্মা। বাড়ি কোন জায়গায় আপনার? দুষ্কি। কোন হসপিটাল এটা? তেলিয়ামুড়া হসপিটাল। আপনার ছেলের বয়স কত? 5.5 বছর। নাম কি তার? ঋষভ দেববর্মা। Tangsalo patimungno tei Telemura bwkhasteni health officer sakha, talnwi taltham romwi borokni sakhamnogo abo hai swi aming mwkhra warjakmani hai vaccine rok manthokya hwnwi. স্যার, এই কুকুর টুকুর কামড়াইলে যে রেবির যে ভ্যাকসিনগুলি দেওয়া হয়, ওই ভ্যাকসিনগুলি স্যার নাকি অ্যাভেলেবেল নাই কয়েক মাস ধরে সেরা হসপিটালে। কি করবেন স্যার বিষয়টা নিয়ে? খুঁজ লইতে হবে ওখান থেকে। কালকে রাত্রে পেশেন্ট আইছিল, আইছিল পরে পেশেন্টরে ঘুরাই দেওয়া হইছে, নাই গিয়ে সেরা। নাই তো, নাই তো, আমরা ডিস্ট্রিক্টে নাই, এদিকে নাই। কতদিন ধরে সেটা স্যার? কয়েকদিন হবে, বেশি দিন না। আপনারা জানাইছিলেন নি যে ভ্যাকসিনগুলি অ্যাভেলেবেল করে দেওয়ার জন্য পুনরায়? হ্যাঁ, হ্যাঁ। কি কইছে? ওই সিট। কি কইছে স্যার? আরে আমি ভাই বিট দিতাম না ভাই, শুধু শুধু ইয়ে করি না, বিট দিয়ে না, সাধারণ মানুষের তো সমস্যা হইতেছে। অনেক সময় রাত্রে মানুষ আয়ে, দেখা যায় দোকানে গিয়ে অ্যাভেলেবেল পায় না। তো কি ডাকো না, ডাকো না, সিট ধরে ডাকো না। এগুলি তো স্যার ফ্রিতে দেওয়ার কথা নাকি হসপিটাল থেকে? হয়, অ্যাভেলেবেল থাকলে তো দিয়ে দিতে। আয়ো, আয়ো। কতদিন ধরে নাই স্যার? আমি বলি না তো, দেখতে হবে কতদিন ধরে। মানে আনুমানিক একটা ধারণা? কতদিন হইব? আপনার মানে ব্যাপারটা জানা আছে নি স্যার? মানে নাই? হ্যাঁ, হ্যাঁ, আছে, আছে। কতদিন ধরে সেটা জানেন ব্যাপারটা যে নাই ভ্যাকসিন? 1 মাস হইব। 1 মাস হইব না? Abo hai kheno swi aming mwkhra warjakmani vaccine rok manthokya hwnwi khwnawi Telemura bwkhasteni tongkosong tongnai lukurokni bisingo nukjakha jolilaimung. Aboni yagulo Telemura bwkhasteni sakhamnokni sak naikolnairok bo bahai naikolmung rwnai, abo jorano kok sanai. Telemurani simi Hironmoni kokthum, Chini Khorang.